On va décaler un peu. On va tourner sur la partie Barnabé Escara, Florès Arnoux. Et ça a l'air de bien ramasser sur ce terrain, hein. Allez, on va aller